Ehitsya eki emaririire kukora. Akwatira abanyabwengye omu bugobya bwabo, n'engobya zimarwa. Mukama Ruhanga asiimwe. Mukama, okaba niwe waayegyekyerera ebyawe byona. Abantu baingi omu Abantu baingi omu orikureeba abantu nibaryana amuhanda gye, ababuurizi n'abu barikubuurira ebintu biri aho. N'ekintu kimwe, abantu nitwesiga abantu, abandi nitwesiga ebintu, abandi nituza kurabaho ahabw'omwe omu bakuru abakukora aha mihanda egyo ei erikurabamu ninga abari omu maofiisi ago agarikujunaanizibwa. Kwonka niinyenda kubagambira okwesiga Mukama. Niinyenda kukurira omushaija ou barikweta Daudi n'obwire bu yaaherize ashukirweho amajuta kuba omugabe wa Israeli, kwonka obu ariyo naaza kuruga omu ngoma kugira ngu Daudi agishutamemu, ngu n'ekintu kikuru. Tareesigire ruganda rw'owa Yese nk'ebindi. Nambwenu niyo nshonga Daudi akagira ngu, Abandi beesiga ebigaari n'embaraasi, kwonka nyowe nyesiga Mukama Ruhanga wangye. Ekireeteire amaka kunyangarira n'okuraara kubi mwena abarikundeeba, n'okugira ngu abantu tibaakyesiga Ruhanga. Aa, omuntu turengire level y'obuteesiga Ruhanga, twayesiga n'embwa ezi abantu bakukwata bakata omu maka gaabo. Ku arikuruga kugiigurira, amanya ngu eka obwo eine security erikumara. Kwonka naaniinyenda kubagambira ngu omuntu weena oine omwitsyo owaabumbirwe Ruhanga, n'ekintu kyona ekyazairwe ekiine eshagama n'omubiri, ekyo otarikyesiga. Buri kintu ekikozirwe emikono y'abantu n'ekikozirwe ekiteekozire, ogume orekye kukyesiga, kureka oyesigye Ruhanga Mukama w'obushoboorozi bwona. Haleluya! Obwengye bw'ekibi bwingi munonga. Buri oku abanyabwengye barikuheesha eby'okubarinda, nikwo n'abandi banyabwengye barikuheesha eby'okubaihaho. Kwonka eihanga rya Ruhanga eririkundeeba akasheeshe k'eriizooba, abantu tibaakyesiga Ruhanga. Abakazi bari omu maka beesigire abashaija, beesigire abakazi. baabo. Omuntu naashomesa abaana atarikubateekateeka kureka atarikubateekateekyera kureka naashusha orikubeeyendeza. Omwana kaagabura kugahikiiriza, omutima gw'omuzaire gufa.